Чӑваш Енре Шупашкар ятпа йӗркеленнӗ хоккей команди пире час-часах ҫӗнтерӳсемпе савӑнтарать. Хальхинче вӑл Краснодар тӑрӑхӗнчи спортсменсемпе вӑй виҫрӗ. Вӑйӑ пӗрремӗш ҫеккунтран пуҫласа вӗҫне ҫитичченех хӗрӳ иртрӗ. 4-4 шутпа вӗҫленчӗ вӑл. Вӑхӑт хушса парсан вара чӑвашсем вӑйлӑрах иккенне кӑтартрӗҫ. Егор Парфенов пӗр шайба ытларах кӗртме пултарчӗ. Ҫавна май ентешсем ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗҫ.